Iawn, wel, dyn ni'n parhau fel mae Alun wedi darllen i ni yn ein cyfres ni yn Genesis. A dyn ni yn edrych heddi ar hanes Abram a dechreuadau falle Abram. Jyst i ni gael ein atgoffa, recap bach sydyn ni. Tro diwetha, edrychwn ni ar Noa a'i blant ar ôl y dilyw, os chi'n cofio, a gweld fod jyst cael fresh start, fel y ddalun yn galw fe, neu dechrau eto, gwasgu'r botwm reset fel petai, ddim yn ddigonol. Pan mae hynny'n digwydd, i chi dal yn mynd nôl i'r hen bethau, dyna ni'n gweld hyd yn oed gyda Noa. Oedd Noa 2.0 nhw'n ei alw fe. Yr un mor wan, ar un tueddiad yna tuag at bechod a gwendid, a mae e yn meddwi, mae e yn y diwedd yn mynd nôl i'r hen ffordd, yn ogystal â pobl Babel, os chi'n cofio, edrychwn ni ar hanes tŵr Babel. Mae gyda nhw ryddid i addoli'r arglwydd. Mae gyda nhw ryddid i fwynhau yr arglwydd. Ond yn lle hynny, maen nhw'n dewis gweithio gyda'i gilydd i adeiladu teyrnas i'w hunain yn lle plygu i'r arglwydd. A dyna'n tueddiad ni gyd mewn gwirionedd. I ni gyd yn bobl, os dyn ni'n cael ein gadael i'n hunain, yn bobl sydd eisiau adeiladu teyrnas i'n hunain, nid addoli'r arglwydd a plygu iddo fe. A felly dyna mewn gwirionedd fe welson ni. Ond fe welson ni hefyd, Duw, os chi'n cofio, yn ei ras yn dod i lawr ac yn barnu ac yn sbwylio eu cynlluniau nhw, yn rhoi iaith wahanol iddyn nhw. Ac fe welson ni fod hynny'n fendith mewn gwirionedd. Dyw ddim yn gadael nhw i'w pechod nhw ac i fynd yn rhy bell yn eu pechod nhw, yn hytrach mae'n eu rhwystro nhw. A un peth dwi eisiau nodi, a bydd hwn yn bwysig wrth i ni fynd mlaen, mae'n bwysig bod ni'n gweld dyw undod yn ei hunan ddim yn beth da. Dyw jyst bod mewn undod ddim o reidrwydd yn beth da. Oedd undod rhyfeddol gyda nhw yn Genesis 11 ar y dechrau. Mae'r arglwydd yn dweud hynny. Mae'n dweud adnod 6, a maent yn un bobl a chanddynt un iaith. Oedd undod gyda nhw. Ond oedd undod yn erbyn yr arglwydd, nid gyda'r arglwydd yn y canol. A ddown ni nôl at hynny, jyst cofiwch hynny. Os mae'r gôl ar undod yw ein mwyn ni ac yn erbyn yr arglwydd, dyw hwnna ddim yn undod da. Mae yna ddigon o bobl sydd yn unedig yn ein byd ni. Dyw hynny ddim yn golygu fod e'n beth da os nag yw'r arglwydd yn y canol ac yn cael ei ogoneddu. Bwysig iawn bod ni'n cofio hynny ac yn gweld mae bwriad Duw yw fod yn ein un o ni, a dawn ni nôl at hynny mewn munud. Nawr te, lle ydyn ni bellach? Wel, mae dynolryw nawr wedi cael ei wasgaru. Maen nhw gyd ar wasgar ar draws y lle. Maen nhw'n siarad ieithoedd gwahanol wrth gwrs. Ond yn hynny, mae Duw yn cyflawni ei bwrpasau. Os chi'n cofio, wedodd e wrth Adda ac Efa ac wrth Noa i fynd â lledaenu, llenwi'r ddaear. Ond beth o'n nhw'n wneud yn Babel? Aros gyda'i gilydd ac ceisio adeiladu lan, nid gwasgaru mas. Wel, mewn barn te, dyn ni'n gweld Duw yn gweithredu ar ei bwrpasau unwaith eto ac yn trefnu. Mae pawb yn gwasgaru nawr ac yn cael ei cymysgu. Mae'n atgoffa ni chydig bach, falle hyd yn oed bywyd yr eglwys yn acta, os chi'n cofio, nhw gyd eisiau aros gyda'i gilydd, ond yr arglwydd trwy erledigaeth yn gwasgaru ei bobl. Ond meddyliwch nawr te, mae Duw wedi boddi y ddeiar, mae e wedi gaddo peidio gwneud hynny eto, dyna'r enfys yn dyfa. Mae Noa wedi pechu, mae pobl Babel wedi troi yn ôl at ei hen ffyrdd, mae Duw wedi cosbi nhw trwy gwasgaru nhw. Fyddech chi'n beio'r arglwydd os bydde fe eisiau dim byd i wneud â nhw eto? Fydde ni ddim. Ond nid fel na mae ein Duw ni yn gweithio. Beth ni'n gweld fan hyn yw gras yr arglwydd ac ymynedd yr arglwydd dros genedlaethau, dros amser maith. Lle bydde ni yn rhoi lan ar rywun ac ar bobl ar ddynolryw, i weid y gwir, mae'r arglwydd yn parhau i fod yn amyneddgar. A y pwynt y darlleniad o ddarllen am hanes o Sem hyd at Tera mewn gwirionedd neu Abram yw i ddangos, os chi'n sylwi ar y darlleniad, blynyddoedd ar flynyddoedd yn pasio. A beth yw canlyniad hynny i gyd? Beth sy'n digwydd drwy'r hanes yna? Ydyn nhw'n dangos unrhyw fath o addewid, unrhyw fath o promis? Bod nhw'n troi nôl at yr arglwydd? Bod nhw'n dangos rhyw fath o syched? Bod nhw eisiau addoli'r arglwydd? Na, dim byd. Mewn gwirionedd, ar ddiwedd yr holl flynyddoedd yna, yr holl genedlaethau yna,
Chi'n gwybod beth y genhedloedd yna, sori, chi'n gwybod beth ni'n clywed? I ni'n clywed bod nhw yn yr un twll ag o'n nhw ar y dechrau. Yr un twll. Dwi ddim yn dweud yn glir fan hyn, ond mae'n bwysig bod ni yn sylwi ar hyn. Os chi'n troi at Joshua 24, mae yna sôn am Tera. Joshua 24, adnod 2. A dyma mae Joshua yn dweud wrth y bobl. Fel hyn y dywed yr arglwydd, Duw Israel. Ers talwm, yr oedd Tera, tad Abram a Nachor, eich hynafiaid, yn byw y tu hwnt i'r Eufrates ac yn addoli duwiau estron. Mewn geiriau eraill, o'n nhw just fel pawb arall wedi anwybyddu Duw yn llwyr, yn byw mewn gwirionedd mwyn eu hunain ac yn addoli duwiau ffals. Mae gyda chi Tera oedd yn yr un twll a Sem a Arphaxad, enw da. Os chi'n ia plentyn, beth am alw'r plentyn yn Arphaxad? Mae hwnna'n change bach neis. Yr holl bobl yma, drwy bob cenhedlaeth i gyd wedi troi cefn ar yr arglwydd. Ac os unrhyw beth erbyn hyn, fel chi'n gwybod trwy hanes, mae pobl yn datblygu. Ond dyn nhw ddim yn datblygu mewn ffordd da, maen nhw'n datblygu mewn ffordd gwael. Mae'n debyg erbyn hyn fod cannoedd o eilunod duwiau ffals wedi cael eu creu gan ddynolryw. Sneb yn addoli y gwir dduw, ond mae yna gannoedd o dduwiau ffals wedi cael eu creu erbyn y pwynt yma. A mae'n debyg fod pobl i'r Caldeaid yn enwedig lle oedd Tera'n byw erbyn hyn yn addoli dew y lleiad enghraifft, y moon god ac yn y blaen. Dyna oedd y peth ar y pryd addoli, y greadigaeth yn hytrach na'r un sydd wedi creu y greadigaeth. Sdim byd yn newydd. Sdim byd yn newydd. A felly dyna lle ni arni. Ond eto mae gobaith. Mae gobaith nid oherwydd pwy yw'r bobl. Dyw Duw ddim yn gobeithio drwy bob cenhedlaeth bod rhywun ar ryw bwynt yn mynd i droi atw fe a dechrau addoli fe, achos mae e'n gwybod bod nhw'n byw yn ôl eu chwant eu hunain. Mae e'n gwybod, os yw rhywbeth am newid, mae rhaid bod e'n gwneud rhywbeth. Mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny. A beth sydd gyda ni ar ddiwedd pennod 11 te, yw fod pethau newid nawr gyda Tera o mewn gwirionedd gyda Abram, yn dife. A mae'n bwysig bod ni yn deall y timeline fan hyn, achos dyw e ddim yn glir yn y testyn. I ni'n darllen fod Tera yn mynd, felly chi eisiau edrych ar adnod 31, cymerodd Tera ei fab Abram a'i wyr Lot, fab Haran, a Sarai ei ferch yng nghyfraith a gwraig ei fab Abram ac eithant allan gyda'i gilydd o y Caldeaid i fynd i wlad Canan, a deithant i Haran a thrigo yno. 205 o flynyddoedd oedd oes Tera, a bu farw Tera yn Haran. A wedyn ni'n clywed yr alwad yn dod, right? Ond, os newn ni droi i Actau 7, dyma mae Steffan yn dweud wrthyn ni yn ei araith yn Actau 7. Steffan gafodd ei ferthyru, os chi'n cofio. Adnod 2 i 4. Dyma fe'n dweud hyn. Frodyr a thadau, clywch. Ymddangosodd Dyw'r gogoniant un tad ni, Abraham, ac yntai yn Mesopotamia, hynny yw ardal Babylon, cyn iddo ymsefydlu yn Haran. A dywedodd wrtho, dos allan o'r wlad ac oddi wrth dy berthnasau, a thyrd i'r wlad a ddangosaf i ti. Yna fe aeth allan o wlad y Caldeaid ac ymsefydlodd yn Haran. Oddi yno, wedi i'w dad farw, fe symudodd Duw ef i'r wlad hon, lle rydych chi'n preswylio y nawr. Ni'n cael bach mwy o insight fyna i beth mewn gwirionedd sydd yn digwydd. Mae Steffan yn dweud wrthyn ni fod Duw wedi ymddangos i Abraham cyn iddyn nhw symud o gwbl hyd yn oed. Ond wedyn maen nhw'n symud i Haran ac yna wedyn mae Duw yn symud eto o Haran ar ôl i Tera farw. A dyn ni ddim yn gwybod, ydy pennod 12 ymlaen yn rhyw fath o Duw yn ailatgoffa Abraham o'r addewid, mae rhai diwinwyr yn credu hynny, neu ai dyna yr alwad gyntaf oedd wedi dod hyd yn oed cyn i Tera i symud y teulu o gwbl. Ond dyma beth dwi am i ni sylwi arno. Mae Duw ar waith reit o'r dechrau. Mae Duw yn galw Abram
Ond ar yr un pryd, mae'n rhoi head start i Abraham trwy fod Tera yn symud y teulu draw i Haran. Na chi beth rhyfeddol yn dweud, nid i Haran, sori, i Haran. Ac felly, wrth iddyn nhw symud draw, a mae'n debyg fod hynny oherwydd fod pobl, Elam, yr Elamitiaid ar y pryd, wedi dod a gwasgu ar bobl Ur y Chaldeaid, dyma Tera'n penderfynu, dyn ni'n mynd i symud, dyn ni'n mynd i deithio i rolau arall. Ond nid jyst cyd-ddigwyddiad yw hwnna, Duw ar waith yw hwnna. Yn yr amgylchiadau tu ôl i beth mae Duw yn galw Abraham i'w wneud, mae Duw hefyd yn gweithio, yn lliwio pethau i gyflawni ei bwrpasau. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Mae yna adegau lle bydd Duw yn siarad gyda ni ac yn amlygu pethau i ni, ond yn ein amgylchiadau ni hefyd, bydd yna gadarnhad o hynny. Bydd yna arweiniad yn digwydd trwy y ffordd mae Duw yn gweithio o'n cwmpas ni. Ac os yw y bobl glyfar yna'n wir, yn credu fod Abraham falle wedi oedi chydig bach yn Haran a wedi gorfod cael ei ailatgoffa, fi'n hoffi'r ffordd mae Steffan yn gweud, symudodd Duw unwaith eto. Nath yn nydjo fe falle chydig bach tuag at Canan. Os yw hynny'n wir, mae'n dangos gras yr arglwydd unwaith eto yn gweithio yn ofalus yng nghalon Abram yn fyna. Ond dyn ni'n dod nawr at y prif bwynt yn y testun. Mae Duw yn dod ac yn amlygu ei hunan i Abram. Mae'n bwysig bod ni'n gweld hyn ac yn cofio hyn. Dywedodd yr arglwydd wrth Abram. Dyw Abram ddim yn ceisio'r arglwydd. Dyw Abram ddim yn gwneud unrhyw beth i apelio at Dduw. O gwbl. Mas o nunman, dyma Duw yn dod ac yn siarad gyda Abram. A galw fe. Does dim heiddiant yn perthyn i Abram. Dim, zero. Allai ddim gweud e'n fwy cryf. Yn yr un ffordd, pan mae Duw yn galw pobl ato fe hunan, does dim heiddiant yn perthyn i ni. Dim o gwbl. Ys dim byd allwch chi wneud, dweud, ys dim byd yno chi sydd yn gwneud i chi heiddi profi Duw, ac adnabod Duw, ac addoli Duw. Dim byd. Duw sydd yn dod ac yn amlygu ei hunan. A nid jyst amlygu ei hunan. Mae'n bwysig bod ni'n gweld bod mwy na hynny fi. Dyma mae'n dweud, os ydwchwch chi ar adnod 1 i 3. Dywedodd yr arglwydd wrth Abram, dos o'th wlad ac oddi wrth dy dylwyth ath deulu i'r wlad a ddangosaf i ti. Gwnaf di yn genedl fawr a bendithiaf di, mae rygaf dy enw a byddin fendith. Bendithiaf y rai sy'n dyfendithio a melltithiaf y rai sy'n dyfelltithio. Ac yno ti bendithi'r holl dylwythau'r ddeiar. A cwbl bethau eisiau tynnu mas. Yn gyntaf, mae Duw eisiau galw Abram mas o'r rwle. Mas. Mas o'r rwle ac i rwle arall. Dyw na ddim yn rhyw gyd-ddigwyddiad neu rhywbeth amhwysig, mae hwnna'n bwysig iawn. Mae Abram fel mae e nawr yn byw yn Ur y Chaldeaid yng nghanol pobl sydd yn addoli duwiau ffals ac yn byw mewn ffordd sydd ddim yn plesio'r arglwydd. A beth mae'r arglwydd yn dweud yw, dwi eisiau ti fod yn wahanol iddyn nhw, ar wahân. Dwi eisiau ti fod yn tynnu dy hunan mas o'r sefyllfa yna ac yn dod i mewn i sefyllfa dwi'n mynd i sefydlu. Yn ail, mae'n galw Abram i ddilyn mewn ffydd. Dyw e ddim yn dweud pa wlad, beth yn union fydd y wlad fel. Mae'n rhoi clues iddo fe, mae'n rhoi guarantees iddo fe bydd y lle yn dda, bydd e'n llawn bendith, bydd e'n ffynhonnell bendith iddo fe, ond dyw e ddim yn gwybod pryd fydd e'n cyrraedd yna, dyw e ddim yn gwybod sut fydd hwnna'n dod o gwmpas, mae'n gorfod ymddiried. Yna, mae'n gaddo gwneud Abram, nid jyst rhoi y pethau yma iddo fe, mae'n gwneud Abram yn genedl fawr newydd, wedi ei bendithio gan Dduw yn fendith i eraill ac yn felltith i'w elynion e. Yn hwnna, mae'n gaddo bydd e'n cael ei amddiffyn, bydd e'n cael ei warchod rhag y rai sy'n ei felltithio fe, ac y bydd e hefyd yn ffynhonnell daioni i rai eraill. A mae'n gaddo, fel mae'n dweud, bydd e'n fendith i holl dylwythau'r ddeiar. Beth yw hynny i gyd? Beth mae pethau mae gyd yn dweud wrthyn ni? Wel,
Mae'r arglwydd eisiau perthynas gyda Abram. Perthynas o ymddiriedwaeth, o ddilyn, o adael ar ôl y pethau sydd yn golygu bod e'n methu ymwneud gyda'r arglwydd a ceisio a derbyn gwlad newydd lle mae'n gallu mwynhau yr arglwydd. Perthynas o fendith a bod yn fendith i eraill. Perthynas o warchodaeth, cael ein gwarchod rhag yr un drwg a'r drygioni. Nawr, mae'r berthynas yn dod gyda chost. Allwch chi ddim cael y berthynas heb roi lan yr hen le. Os mae Abram yn penderfynu, na, fi'n mynd i aros yn gormod o waith. Neu os yw'n penderfynu, na, fi'n mynd i aros yn Haran, gormod o waith. Gall e ddim mwynhau Canan. Gall e ddim mwynhau bod lle mae'r arglwydd eisiau iddo fe fod yn ewyllus Duw, yn mwynhau Duw, gyda Duw. Gall e ddim. Mae rhaid penderfynu. A dyna beth yw ffydd yn dyfa, bod chi'n yn trysto yn yr arglwydd bod e'n mynd i ddarparu yr hyn mae wedi gaddo ar ein cyfer ni. Rhoi heibio yr hen mwyn cael y newydd, nid yn syth, ond pan mae'r arglwydd yn dod â fe i gyflawniad. Ond y reality yw bydde Abram yn ffwl. Bydde fe'n ffwl i wrthod y fath gynnig. Bydde fe'n ffwl. Mae'r Duw byw wedi siarad gyda fe, wedi amlygu ei hunan iddo fe. Mae wedi cael profi Duw nawr o'r nefoedd yn siarad ac yn gaddo'r pethau mae iddo fe. Os yw e'n gwybod unrhyw beth, ni ddim yn gwybod os yw nhw'n gwybod unrhyw beth am Noa, am dŵr Babel, ni ddim yn gwybod faint o'r hanes. Mae cannoedd o flynyddoedd wedi bod ers hynny erbyn hyn. Ond os yw e'n gwybod unrhyw beth am y Duw yma, bydde fe'n ffwl i wrthod, a bydde fe'n ffwl i wrthod beth bynnag, gan fod y Duw yma wedi amlygu ei hunan iddo fe fel Duw byw. Chi'n gweld un peth i ni'n gallu bod yn sicr ohono fe am y duwiau ffals eraill yw dyw nhw ddim wedi siarad gyda Abram. Dyw nhw ddim wedi amlygu ei hunan iddo fe. Ond mae'r Duw byw yma wedi. A mae'r cynnig yn rhyfeddol, nag yw e, tyrd, dilyn fi, a na roi popeth allu ddychmygu am mwy i ti, yn fendith, yn le saff da i fyw, etifeddiaeth, adnabyddiaeth o'r arglwydd. Tyrd. Ac wrth gwrs, dyw e ddim yn ffwl, mae e'n dilyn, mae e'n mynd. Mae'r arglwydd eisiau perthynas. Chi'n gweld, nid jyst gofalwyr ar y ddeiar yw pobl Dduw. Rhyw fath o caretakers, rhyw fath o pobl i arddio'r tir fel petai. Na, mae'n fwy na hynny. Mae eisiau nid jyst stiwardiaid, bod ni stiwardio'r ddeiar, mae eisiau mwy na hynny. Mae eisiau bod ni yn adnabod e. Mae'n dweud yn 1 pennod 2, enghraifft. Ein bod ni yn adnod 9 a 10, mae'n dweud, ond yr ydych chi yn hil etholedig, yn offeriadaeth frenhinol, yn genedl sanctaidd, yn bobl o'r eiddo Duw ei hun. Pam? I hysbysu gweithredoedd ardderchog yr un a'ch galwodd chi allan o dywyllwch i'w ryfeddol o leini ef. A chi gynt heb fod yn bobl, yr ydych yn nawr yn bobl Dduw. A chi gynt heb dderbyn trigaredd, yr ydych yn nawr yn rhai a dderbyniodd trigaredd. Pwrpas Abram a'i deulu oedd i fod yn bobl oedd yn hysbysu gweithredoedd ardderchog yr arglwydd. Fel bod pobl eraill yn gallu dod a mwynhau yr un nerth, yr un profiad o'r un arglwydd. Yn gallu dod a dod i mewn i bobl arbennig, genedl arbennig Duw, i fwynhau Duw. A dyna'n pwrpas ni hefyd. Dyn ni wedi cael ein galw gan Dduw drwy Iesu mas o'r byd, mas o addoli ei lunod ac i ddilyn yr arglwydd. Mewn ffydd i wlad mae e wedi baratoi ar ein cyfer ni. Gwlad allwn ni ddim ei weld gyda'n llyged, ond ni'n gwybod mai dyna'n pen draw ni. Mamwlad mae'n cael ei alw yn Hebreaid. Dyn ni'n bererinion, dyn ni'n cael ein galw i fod yn pilgrims, pererinion yn y byd yma, yn gwybod fod cyflawniad ein gobaith ni ar addewid i ddod. Dyn ni ddim yn gallu gweld e, ond dyn ni'n gwybod fod e yna ar ein cyfer ni.
A mae'n dweud am Abram, mai dyna oedd ei obaith e. Yn Hebreaid 11 adnod 8, i ni'n darllen, trwy ffydd yr ifuddhaodd Abram i'r alwad i fynd i'r lle yr oedd i'w dderbyn yn etifeddiaeth, ac fe aeth allan heb wybod i ble oedd yn mynd. Trwy ffydd yr ymfudodd i wlad yr addewid fel i wlad Estron, a thrigodd mewn pebyll fel y gwnaeth Isaac a Jacob, cyd etifeddion yr un addewid. Oherwydd yr oedd ef yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfaenu a Duw yn bensaer ac yn adeiladydd i fi. Be mae'n dweud fyna yw, mewn gwirionedd, roedd Abraham yn aros drwy ffydd am y nefoedd. Oedd e ddim yn deall hynny ar y pryd, ond dyna oedd e'n trysto ynddo. Pan oedd e'n trysto fod yr arglwydd yn mynd i fynd â fe i wlad perffaith, rhyfeddol newydd, oedd e'n trysto yn yr arglwydd i fynd â fe i'r nefoedd, bod e ddim yn deall hynny. Cysgod yw Canan. A mae'n mynd mlaen yn Hebreaid 11, adnod 13 mlaen te. Mewn ffydd y bu farw'r rhai hyn oll, pawb, Noa hefyd a rhai eraill mae'n sôn amdano. Heb fod wedi derbyn yr hyn a ddawyd, ond wedi ei weld a'i groesawu o bell, a chyfaddef mae dieithriaid ac ymdeithwyr oeddent ar y ddeiar. Y mae'r rhai sy'n llefaru fel hyn yn dangos yn eglur ei bod yn ceisio mamwlad, ac yn wir buasent wedi dal i feddwl am y wlad yr oeddent wedi mynd allan ohoni, buasent wedi cael cyfle i ddychwelyd iddi. Ond y gwir yw ei bod yn deheu am wlad well, sef gwlad nefol. Dyna pam nad oes ar ddiw gywilydd ohonynt, nac o gael ei alw yn ddiw iddynt, oherwydd y mae wedi paratoi dinas iddynt. A nid yn unig i Abram, ond i bob un sydd yn blant i Abram, mae e wedi paratoi dinas iddyn nhw. Mae dinas wedi paratoi i bob un sydd yn ymddiried yn yr arglwydd, i fynd â ni, i dynnu ni mas o'n eilyn addoliaeth, o'n bywyd heb yr arglwydd i gael profi bywyd yn ei lawnder gyda yr arglwydd. Nawr, un peth arall mae'n gaddo gwneud drwy Abram, mae'n dweud, ac yno ti, adnod 3, yno ti bendithu'r holl dylwythau'r ddeiar. Ydy, mae Abram yn cael ei alw mas o'r byd, ac i fod yn rhan o bobl dduw, ond mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli bod e ddim yn cael ei alw i fod yn cult, ar wahân yn cuddio'n rhywle. Mae hwnna'n bwysig, achos beth mae'n dweud yw, yno ti, dwi'n mynd i bendithio holl dylwythau'r ddeiar. So mae ei fod i gael ei amlygu. Beth mae Duw wedi gwneud i Abram i fod yn destun i'w ddangos, i'w arddangos i eraill, ac i'w rannu gydag eraill. Trwy beth mae Duw yn gwneud gyda Abram, mae pobl o bob tylwyth teulu ar y ddeiar yn mynd i gael ei bendithio. A chybod beth darodd fi am hwnna? Beth mae hwnna'n golygu yw fod Abram yn mynd i, bod Duw trwy Abram yn mynd i ddadwneud y gosb nath e yn Nhŵr Babel. Oherwydd yn Nhŵr Babel, mae wedi gorfod gwasgaru nhw a rhoi pob math o iaith gwahanol iddyn nhw. Maen nhw ar wasgar. Ond chi'n gweld dyw'r efengil, neu yr addewid yma o gael bod yn bobl dduw, yn hil dduw, ddim yn cael ei gyfyngu wedyn jyst i iaith ac i bobl Abram. Mae'n fwy grymus na hynny. Mae'n dadwneud hynny mewn gwirionedd. Mae unwaith eto mynd i greu'r hil etholedig yma sydd yn dod â pobl yn nôl i mewn. Mae'n pontio heibio i bob diwylliant, pob iaith, pob hil, ac yn dod â pobl yn nôl i fod yn un. Ond y tro yma yn un fel mae Duw yn dymuno i ni fod yn un. Undod da. Mae Spurgeon yn dweud am hyn, there you see was the missionary character of the seed of Abraham, if they had but recognized it. God did not bless them for themselves alone, but for all nations. In thee shall all families of the earth be blessed. Mae'n bwysig bod ni'n gweld pwrpasau Duw yn hynny. Dyn ni ddim wedi cael ein galw i fod yn rhyw fath o holy huddle, rhyw fath o cult, i fod yn byw ar wahân i bawb arall. Dyn ni i fyw yng nghanol pobl eraill fel pobl sydd wedi cael ein tynnu mas o'r byd. Nawr, dyw hwnna ddim yn rwydd. Mae hwnna'n golygu balans a bod yn ofalus, bod ni ddim yn cyfaddawdu gyda'r byd. Ond un peth sy'n glir yw bod ni ddim i guddio rhag y byd, i fod ar wahân
I ni yma i fod yn bobl sydd yn disgleirio gogoniant Iesu Grist yn y byd. Mwyn i bobl eraill brofi bendith ym mhob cenedl trwyddo ni. Mae'r efengyl i gael ei arddangos. Gwai ni os y'n ni'n cuddio yr efengyl oddi wrth ddynion. Gwai ni os dyn ni'n cuddio'r efengyl oddi wrth bobl Caerfyrddin yn y ffordd dyn ni'n byw. Os y'n ni'n meddwl, stym cyfrifoldeb arno i amlygu Crist a'i ogoniant. A felly mae'r arglwydd yn ei ddaioni, yn ei ryfeddol ras, yn defnyddio un oedd yn eilyn addolwr, yn y Caldeaid, Abram, neb. A mae'n dweud, trwyddo ti nawr, dwi'n mynd i dyfendithio di, dwi'n mynd i ddefnyddio di i fod yn fendith i holl genhedloedd y ddeiar. Na chi rhyfeddol yw hynny. A beth mae Abram wedi gwneud i heiddi hynny? Dim byd. Dim byd o gwbl. A felly mae e'n mynd. A dyma beth i ni'n clywed, ynddo fe, os i ni'n darllen ymlaen wedyn, adnod 4 ymlaen, aeth Abram fel y dywedodd yr arglwydd wrtho, ac aeth Lot gyda gef. 75 oedd oed Abram pan aeth allan o Haran. A chymerodd Abram ei wraig Sarai, Lot, mab ei frawd, a'r holl feddiannau a gasglwyd ganddynt a'r tylwyth a gawsant yn Haran, a chychwyn i wlad Canan. Wedi iddynt ddod i'r wlad Canan, tramwyodd neu teithiodd Abram trwy'r tir hyd safle Sychem at dderwen More, y Cananiaid oedd yn y wlad y pryd hwnnw. Ond ymddangosodd yr arglwydd i Abram a dweud, "Ith ddisgynyddion di yr rhoddaf y wlad hon." A adeiladdodd yntau allor yno i'r arglwydd a oedd wedi ymddangos iddo. Dyn ni ddim yn mynd ar ôl peinau oedd yn dda fod e wedi mynd a lot a idalwyth gyda fe neu ddim. Mae hwnna'n chydig bach mwy cymhleth a sdim amser gyda ni wneud hynny bore yma. Beth dwi eisiau i ni sylwi arno yw fod yna gam arall o ffydd i Abraham fan hyn. Beth mae Abraham yn gwneud yw mae e nawr yn cerdded o gwmpas Canan a mae Duw yn ymddangos iddo fe yn dweud, reit, dyma'r lle i ti. Dyma ni, dyma'r lle. Ond wnaeth chi sylwi, mae problem. Beth yw'r broblem? Mae pobl yn byw na. Mae'n llawn. A mae'n llawn o bobl sydd â dim diddordeb yn yr arglwydd. Nac yn Abram. Nac mae'n gwneud unrhyw ffafr iddo fe. Dyn nhw ddim yn mynd i adael i gwlad nhw, just mwyn i Abram gael mwynhau e. A felly mae Abram yn cael ei osod mewn sefyllfa lle mae Duw yn dweud, wel, dyma'r wlad i ti. Ond sut mae hynny'n mynd i ddod o gwmpas? Wel, mae'n gorfod trysto yn yr arglwydd a basically dweud, wel, arglwydd, os wyt ti'n dymuno bod fi'n cael y wlad yma, mae rhaid bod ti'n neud rhywbeth am y beth. Achos dim byd mae Abram, fe a'i frawd Lot a Sarai, yn mynd i gallu gwneud am y peth, os e. Dyw nhw ddim yn gallu ennill y tir yma, ennill y wlad yma mwyn i hunan. Os dim chans gyda nhw. Yn ei nerth i hunan, gyda y fyddin, dwi ddim hyd yn oed yn fyddin, yw llon llaw o bobl sydd gyda nhw, dim gobaith gyda nhw, i ennill Canan, i hawlio Canan. Mae rhaid fod yr arglwydd yn darparu hwnna. A mae hynny'n wir i ni hefyd. Pan dyn ni'n dod at yr arglwydd ac yn ymddiried, mae'r arglwydd yn dweud, dwi'n mynd i roi etifeddiaeth i chi. Dwi'n mynd i roi y tir i chi, y wlad i chi, y nefoedd i chi, paradwys i chi. Chi'n mynd i bod gyda fi mewn lle heb ddagre, heb bechod, heb farwolaeth, mae'n mynd i fod yn fendigedig. Dyna'r lle. Ond mae problem yn dos e. Alla i ddim ennill y tir yna fy mwyn fy hun. Alla i ddim hawlio'r nefoedd i fi fy hun. Alla i ddim gweithio'n ddigon caled i gael e. Alla i ddim ennill cyfiawnder i fi fy hun. Alla i ddim concro marwolaeth. Mae yna sawl obstacle sydd yn y ffordd. Mae'n bach o broblem. Ac felly mae rhaid i fi drwy ffydd dweud, wel, arglwydd, os oes unrhyw chans bod fi'n mynd i gyrraedd y nefoedd a cyrraedd yr etifeddiaeth yna, ti'n mynd i orfod darparu. Ti'n mynd i orfod gwneud e. A dyna'n union beth mae'r arglwydd wedi gwneud, yn dyfe. Mae e wedi ennill cyfiawnder yn ein lle ni. Mae e wedi marw dros ni a concro'r beth. Mae e wedi trefnu ffordd i ni gael ein mabwysiadu mwyn i ni ddod yn etifeddion teyrnas nefoedd.
Mae popeth wedi cael ei wneud ein mwyn ni, drosto ni, ar ein rhan ni. Dwi ddim wedi gwneud unrhyw beth. Dwi yn yr un twll ag Abram. Mewn un lle, mae'n sôn am Abram cystal â bod yn farw. Dyna beth oedd y disgrifiad yn y gair o Abram. Mewn un ystyn mae hynny oherwydd bod nhw'n methu cael plant a bod dim ffordd. Ond mewn ystyn arall, mae'n wir bod ni gyd fel yna, nag yw e? Beth ydw i'n dod â ger bron yr arglwydd sydd yn caniatáu bod fi yn cael etifeddiaeth tragwyddol? Dim byd. Ydw i wedi dangos yn fy hunan rhyw syched am Dduw? Naddo. Ond clod i'r arglwydd, oherwydd y gwaith mae wedi gwneud ynddo ni, mae gen i ffydd. Mae wedi rhoi ffydd. A mae wedi rhoi dehead. Chi'n cofio beth oedd yn dweud yn Hebreau 11? Ond y gwir yw ei bod yn deheu am wlad well, sef gwlad nefol. Dyna pam nad oes ar Dduw gywilydd ohonynt, nac o gael ei alw'n Dduw iddynt, oherwydd y mae wedi paratoi dinas iddynt. Pan mae deheuad yno ni am y nefoedd, mae hwnna'n arwydd ein bod ni'n bobl Dduw. Ond mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny bod angen amynedd arno ni. I ni'n gallu deheu am y nefoedd, deheu am yr hyn sydd i ddod mewn ffordd sydd ddim yn dda. Hynny yw bod ni yn colli golwg ar beth mae'r arglwydd eisiau ni wneud nawr. Os ni'n darllen Rhufeiniaid 8 enghraifft, adnod 22-25, mae'n dweud wrthon ni, oherwydd fe wyddom fod yr holl greadigaeth yn ocheneidio ac mewn gwewyr drwyddi hyd heddi. Ac nid y greadigaeth yn unig, ond ni sydd â blaenffrwyth yr ysbryd gennym, rhai sydd wedi cael ei geni o'r newydd. Rydym ni'n ein ocheneidio yno mewn hunain wrth ddisgwyl ein mabwysiad yn blant Duw, sef rhyddid ein corff o gaethiwed. I ni methu aros na ni am y diwrnod yna pan fyddwn ni ddim yn pechu mwyach, pan fyddwn ni gyda'r arglwydd wyneb yn wyneb, pan fyddwn ni'n cael mwynhau bod gydag e. Oherwydd yn y gobaith hwn y cawsom ein hachub. Ond nid gobaith mor gobaith sy'n gweld. Pwy sy'n gobeithio am yr hyn y mae'n ei weld? Yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith. Ac felly, yr ydym yn dal i aros amdano mewn amynedd. A mae hwnna'n bwysig bod ni'n cofio. Mae eisiau ni fod yn amyneddgar oherwydd os nag yw'r arglwydd wedi'n casglu ni adre eto, dyw e ddim wedi gorffen gyda ni ar y ddeiar eto. Mae yna fwy i ni wneud a'i gyflawni ac i brofi ohono fe. Petai hynny ddim yn wir, byddwn ni gydag e. Dyw e ddim wedi gorffen gyda ni. Mae eisiau ni ofyn i'r arglwydd i'n helpu ni i fod yn amyneddgar. Oedd rhaid fod Abram ar adegau, yn dod e, pan oedd e'n aros am y wlad, yn bod yn amyneddgar, yn pwyso ar yr arglwydd, yn trysto yn addewidion yr arglwydd. Mae eisiau gwybod yr addewidion, mae eisiau atgoffa ein hunain o'r addewidion yna, ond mae eisiau ni fod yn amyneddgar. Felly, jyst i atgoffa'n hunain o beth wedi clywed bore yma. Yn gyntaf, mae'r arglwydd wedi'n galw ni mas o'r byd, i fod yn bobl iddo fe. Le chi arni? Ydych chi'n bobl sy'n eiddo i'r arglwydd Iesu? Neu ydych chi'n dal yn bobl sydd yn byw eich hunan? Mae rhaid dechrau'n fyna. Ydych chi'n eilyn addoli? Ydych chi'n bobl sydd yn ceisio pethau'r byd, y greadigaeth yn hytrach na'r creawdwr? Gwagedd yw hynny, ffolineb yw hynny, dyw nhw ddim yn siarad. Mae'r arglwydd yn arglwydd byw sydd yn siarad, sydd yn rymus i achub, sydd yn gallu rhoi mamlad i chi gall neb arall roed. Cofiwch hynny. Yn ail, ein bod ni'n cael ein galw mas, mae'n bwysig cofio bod ni wedi cael ein galw mas mwyn amlygu gogoniant yr arglwydd i'r bobl sydd yn byw o'n cwmpas ni. Felly gofynnwch i'ch hunain a gofynnwch i'r arglwydd am gymorth i weld ydw i yn bod yn dyst i ryfeddol, aruthrol, ras a gwaith yr arglwydd. Pan mae pobl yn meddwl am ein tystiolaeth ni, pan dyn ni'n meddwl am pa fath o dystiolaeth i ni'n bod, mae eisiau ni fod yn onest. Ni'n gallu twyllo'n hyn yn weithiau i feddwl, ni'n bod yn dystion effeithiol, i ni'n siarad am yr arglwydd, ond beth i ni'n golygu mewn gwirionedd yw mae pobl yn gwybod bod ni'n Gristnogion. Ond dyn nhw ddim yn gwybod, sy'n clem dyn nhw beth i ni'n credu.
Sy'n clem dyn nhw bod gyda ni arglwydd sydd yn achub, nid ar sail ein gweithredoedd ni, ond trwy ras. Mae hwn yn bwysig bod ni ddim yn twyllo'n hunain ac yn cael ein twyllo. Bod ni'n meddwl fod dweud, dwi'n Gristion, yn golygu bod nhw'n gallu adnabod yr arglwydd Iesu. Chos diwn nhw ddim. Mae dweud wrth rywun bod chi'n Gristion yn golygu bod nhw yn meddwl amdano chi trwy eu lens nhw o beth maen nhw'n meddwl yw Cristion. Ac i ni felly, mae yna her yn doseb bod ni'n i amlygu gwaith yr arglwydd yno ni i bobl eraill. Bod ni'n hollol onest gyda nhw'n dweud, dwi ddim wedi cael fach, oedd ddim Glyn digwydd bod yn sôn am hyn yn yr astudiaeth dydd Iau. Pobl yn dod ac yn dweud, oh, you Christians, you think that you're great people. A Glyn yn dweud, well, na, we think we're awful people. Dyna pam bod ni angen yr arglwydd. A dyna'r pwynt yn dyfa, mae pobl a'i syniadau amdano ni, ydyn ni yn esbonio iddyn nhw, yn amlygu iddyn nhw, ras yr arglwydd. Yn drydydd, pen draw bwriadau Duw ar ein cyfer ni, fel Abram, yw cael bod gydag cael ei fwynhau mewn gwirionedd, fel mae wedi bwriadu ar ein cyfer ni. Fel wedys i yn yr adnodau yna'n Rhufeiniaid 8 yn diwedd, mae wedi bwriadu ein bod ni yn y gobaith hwn y cawsom ein hachub, sef rhyddid o gaethiwed ein corff ni a cael bod gyda'r arglwydd. Ac felly dyna dylai fod ein golwg ni arno. Mae hwnna'n densiwn y mywyd y Cristion nag yw os ni'n onest. I ni'n profi popeth sydd ei angen arno ni nawr yng Nghrist Iesu. Ac eto, dyw e ddim wedi dod i gyflawniad eto. Dyw pen draw bwriadau Duw ar ein cyfer ni ddim wedi cyrraedd ni eto. Y nefoedd yw hwnna. A felly, ein bod ni yn gyflawn yng Nghrist mewn un ystyr nawr, dyw popeth mae Duw wedi fwriadu ar ein cyfer ni, mae'r ocheneidion na'n dda. Mae'n dangos i ni, wel, dyw Duw ddim wedi gwneud y cyfan mae wedi gaddo bydd e'n mynd i wneud eto. Ond dyn ni yn dal i ymddiried trwy ffydd, fel oedd Abram yn gwneud, a bydd y diwrnod yna yn dod pan mae'r arglwydd yn dymuno wrth gwrs, yn ôl ewyllus a'i amseru fe. Ac yn ola, jyst yn gyffredinol mewn gwirionedd, peidiwch â cholli golwg ar ras ein Duw ni. Un peth oedd yn taro fi yn hwn i gyd, a fi'n gwybod ond fi'n anghofio fe, mae Abram yn neb. Chi'n meddwl am Abram, a chi'n meddwl am Abram trwy hanes, mae'n neb, absolutely neb, cystal y bod yn farw. Ac eto, trwyddo fe, mae'r arglwydd wedi ei fendithio fe ar ei gras. Mae'n cwmpo ar y ffordd a byddwn ni'n gweld hynny yn wythnosau sy'n dod. Ac eto, mae'n neb. Be sy'n ein gwahanu ni oddi wrth y bobl sydd yn byw yng Nghaerfyrddin? Gras, dyna ni. Dim byd arall, dim ond gras. Fod yr arglwydd wedi amlygu hynna ni. Fod e wedi rhoi ffydd i ni i gredu ynddo fe. Ond chi hyder dyle hynny roi i ni. Be sy'n rhwystro pobl, neu be sydd ei angen ar bobl, mwyn iddyn nhw ddod a credu'n yr arglwydd. Wel, fel yn eich achos chi, gras. Dyn ni'n nabod un sydd yn gyfoethog mewn gras. Dyn ni'n nabod un sydd yn tywallt gras. A dyn ni'n bobl sydd yn pwyso ar ras yr arglwydd. Byddwn ni'n mynd mewn i gartrefi y fori a dim Mawrth ac yn rhannu'r efengyl gyda nhw. Dyn ni'n mynd mewn a dyn ni'n gweddio, wel, arglwydd yn dy ras a ni di agor i llyged nhw. Yn dy ras a ni di amlygu dy hunan iddyn nhw. Yn dy ras. Nid arglwydd ni di helpu ni i ddangos iddyn nhw pa mor dda ydy ni neu pa mor ddiwiol ydy ni. Na. Dangos iddyn nhw trwy gobeithio ein tystiolaeth clir ni o'r efengyl, dy fod ti mor ymys i achub a fod modd gwneud hynny trwy dy ras di, mwyn ei enw. Amen.